7 كساع 8 إينا. My name is Abigail and the meaning of my name is my father's joy. نحرتو يتوداني موت راسي تفعنا تاقاك زابيري. My name is Milat Halofo and the meaning of my name is full. So God created human beings. Human beings to be like himself, male and female. My name is Ariam Jonathan and the meaning of my name is Kaberti. Kadama Yohanes Abrata Asarta Hamoshta Jesus Wadi Amlak Mukano Zeman Amlak Abu Inaber Nasuan Abamlak Inaber. My name is Eliab Sheme. Eliab Malet Exabher Aboye. 2 Cornelius chapter 5 verse 19. It says, Malet Amlah Nalem Sukar Kolo Akrustos Nevere Mobilom Ai Hazelomin Abanaka Kal Erki Ambere. My name is Betty and the meaning of Betty means house of God. And God is good all the time, and all the time God is good. My name is called Blisty and the Blisty means precious. ቀዳማይ ዮሐንስ ምዕራፍ 3 ጥቕሲ ሃደ ረኣዩ ውሉድ ኣምላኽ ክንበሃል እቲ ኣቦ ከመይ ዝበለ ፍቕሪ ሃበና ከምኡውን ኢና ኣሜን. My name is Nathan and the meaning of my name is the gift of God. ኩሉ ግብርሁም ብፍሪ ይገበር. ሽመ ኤፍሬም ማለት እግዚአብሔር ኣብ ምድሪ መከራ ፍርኒ. ቀዳማይ ዮሐንስ ምዕራፍ 3:18 ኣቶም ደከይ ብግብርን ብሃክን እምበር ብካልን ብልሳንን ኣይንፈዓል. My name is Yoel and the meaning of my name is እግዚአብሔር ኣምላኽ እዩ እበሃል ማለት እዩ. Jesus Magadan Hakan Nathan you. Shumei Elidadiu Shumei Malatka God has love. እግዚአብሔር ጎሳዬ እዩ ዝጎለኒ የብለይን ኣብ ልምዕሻኻ የውዕለኒ ናብ ዝዓርፈሉ ማይ ይመርሓኒ ንሱ ንነፍሰይ የህድኣ ምእንቲ ስሙ ኢሉ መንገዲ ጽድቂ ይመርሓኒ በትርኻን ምርኩስካን የጸናንዓኒ ንስኻ ምሳይ ኢኻ እሞ ብሩባሩባ ድነሞት እኳ ተኸድኩ ክፉ ኣይፈርሕን እየ ንስኻ ኣብ ቅድሚ ገጸ ላእተይ መኣዲ ትሰርዓለይ ንርእሰይ ብዘይቲ ትለኽዮ ጽውዐይ ይጅርብብ ኣሎ بحقن سهلن محرتن بكل علمي كسعباني إيان أبيت እግዚአብሔር نزل عالم كنبر إيان Shemay be to you Shemay malet
name is Aryam, and the meaning Aryam it's إلى بوتا and سماي. بتيتوانا بفس قدوس فقري أملا قبل بنا سزي فسسة تعاتس فاتر فرين إياه. My name is Begoita Kulusa Tahagusu. Degimeta Agusu Ebelalo. That means Shime Yokabed, and the meaning of my name is God's glory. My name is Zozo, and the meaning of my name is wisdom of God. And my verse is Natom Beuze where Kadu Zabadu Wadatom EU. The meaning of my name is a mighty warrior. Shemai Ebenezer Bahal Tugumu Zabir Stazi Bazahana Tersi Nabet Zabir Niki Tiswalku Tahagosku. أنا هزداد راد بحال حجين تاي كم بحال شماي كنقرأكم إياه. أنا شماي محرات أو غريس. مزمور داوود 32:11 أتوم ጻድቃን በእግዚአብሔር ተሐጎሱ ባህበሉ አቱም ቁኑዓት ልቢኹም ላትኩም ዕልል በሉ። My name is Eldana Chimturgu Duma Daniel Zabihir Danayeyu Zabihir Senager Leimo Misgano Kuzumur Iye. My name is Abigail Johannes, and the meaning of Abigail is my father's joy. Lucas Me'raf Isran Arba'atan Tasi Hamushta Kamzib Nimantaiha Natihiya Abmakel Mutan Tidalio Alahun Nusus Tansiu Abziyelen. ሽመይ ስሞና ናትናኤል ኢብራዩ ትርጉም ሽመይ ከዓ ነታት ትሰምዕ እግዚአብሔር ሰሚዕዋ እዩ። እስቲ ክነግረኩም ሽብሃት ንእግዚአብሔር Heavenly Father, you are wonderful, and you are marvelous. You are excellent. We worship you, Lord, because you're wonderful, and you make us sing a song. Heavenly Father, you are wonderful. You are marvelous, you are excellent. We worship you, Lord, because you're wonderful, and you make us sing a song. Heavenly Father, you are wonderful. You are marvelous, you are excellent. We worship you, Lord, because you're wonderful, and you make us sing a song. Heavenly Father, you are wonderful, you are marvelous.
you, Lord, because you're wonderful. And you make us sing a song. Heavenly Father, you are wonderful. You are marvelous. You are excellent. We worship you, Lord, because you're wonderful. And you make us sing a song. Hey. እግዚአብሔር አምላክ ተባረከ ይሁን ክንትስ ሞህን ጸልየሎ ጸሎት ጻድቅ በግብራ ብዙ ያተሰልጥ ብለና አምላክ ክንተክል ክነቅል ስልጣን ይብና ያጽዋር ወገናን ምፍራስ ጽኑዕ ዕድታት ኣብ ቅድመ አምላክ ብርቱዕ ይብለና ልዕል ዝበለ ምስ ፍልጠት አምላክ ዝጻላ ሐሳብ ናብ ምእዛዝ ከነምጽ በክርስቶስ ስልጣን ዝተዋሃብና ህዝቢና በእምነት ክንጸልየሎም ኢና በእምነት እምነት ይሰርሕ እምነት ነት ዘይረ ነገር ርጉጥ ምግባሪ ኣብዞም ህፃናት ነውጾ ቃላት ጽባሕ ንጎኮም እዮም ዝኾኑ ቃል ነውጻሎም ንባርኮም ክጥሕሱ እግዚአብሔር ክረዶም ጎይታ ኢየሱስ ክርስቶስ ከዓብ ከሎ ኢድ እግዚአብሔር ምስኡ ነበረት ብለና ኢድ አምላክ ምስኦም ክትከውን ካብዛ ዕድመ እዚ ኣክሳዕ ናኡ ዝእከው ኢድ አምላክ ምስኦም ክትከውን በብዙሕ ትምህርትን ተኣምራትን ክግለጽ ቦም ክጋሃድ ቦም ንምድርና ፈውስ ኾኑ ንቤተክርስቲያን ፈውስ ኾኑ ለውጥ ዘምጹ ኾኑ ለውጥ ዘምጹ ናይ እግዚአብሔር መንፈስ ኣብ ልዕሎም ክገዝእ ንጸልየሎም ሕዋተይ ሳሙኤል ምስ ተወለደ ዝተበላሸወ ናይ እግዚአብሔር ክብሪ ራእይ ዝጠፋሉ ዘመን ይነሩ ብለና ቃል አምላክ ሳሙኤል በመውላዱ ግን እግዚአብሔር አምላክ ኣብቲ ምድር ለውጥ አምጪው በዞም ህፃናት ዚኦም እግዚአብሔር ለውጥ የምጽእ ምድርና ፈውስ የምጽእ ምጥዓይ የምጽእ እትን ዘመናት ነዴታትና ዘብከ ገበል እግዚአብሔር አምላክ ቦም ክትብቀሎ ንጸልለና ኢድካ ምስኦም ትኹን ዘመናት ደም ዘፍሰሰብት ምድር እግዚአብሔር አምላክ ኢድካ ቦም ሓሊፋ እግዚአብሔር አምላክ ሕነቅ ትፈድግ ትረድእ ንጸልለና መንፈስካ ምስኦም ይኹን ኢድካ ምስኦም ትኹን ካብ ክፉእ ሓልዎም ካብ ክፉኣት ዕሩኽቲ ባልሃዮም ካብ ክፉእ ዝመኽሩ ሓልዎም እግዚአብሔር አምላክ ናብታ ሕያዊት ኢድካ ሕሊፍና ንህበካ ለና እግዚአብሔር አምላክ ንሕና ድሩታቲና ስኻግን ዘይድሩት አቦይ ኻዘለኻና እግዚአብሔር አምላክ በሁሉ ነገር ክድግፎም ክትረዶም ንጸልለና ወለዱን ጥበብን ምስተዋዓልን ክትቦም ጸጋኻ ከተብዝሓሎም ረዲኤት እግዚአብሔር አብአታቶም ክበዝሕ ብጥበብ ከዕቢዎም አቤትካ ክትከሉ እግዚአብሔር አቦ ንወለዱን ጥበብን ምስተዋዓልን ክትቦም ንጸልለና بدمك يشفنوا مغوس كام سوم يكون كاب كفو يتحلو سلام كام سوم يكون مسوم سلاتكون እግዚአብሔር አምላኬና መስክና ካለና በክርስቶስ ኢየሱስ ስም አሜን كم يكن يوم قدسان